Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela entrevista eskluziva iha live streaming Tatoli IP nian. Ba loron ida ohin, ita sei ko'alia kona-ba servisu AMKTL ba florestasaun no reflorestasaun iha Timor-Leste, hamutuk ho Diretór Asosiasaun Movimentu Kablaki Timor-Leste, Señór Vicente Sarmento. Loron di'ak, maun. Loron di'ak, mana. Obrigada tanba bele marka prezensa ona. Obrigadu. Di'ak, perguntas dala uluk nian, ita bele esplika took kona-ba ita-boot sira-nia ezisténsia Asosiasaun Movimentu ne'e rasik? Di'ak, obrigadu. Ezisténsia ba AMKTL rasik iha Timor-Leste, ita iha 2019, hetan sertifikasaun hotu no husi parte justisa iha 2020. No atividade ita-nian husi AMKTL, maka ita hala'o iha 2021, ita hala'o nafatin ba programa agrifloresta iha Manufahi. Manufahi. 2022, ita kontinua nafatin kooperasaun ambiente, ita hala'o nafatin iha Manufahi. 2023, ita nafatin kontinua hala'o atividade florestasaun iha programa konservasaun iha parte Dili, no mós iha munisípiu Manufahi. Di'ak, prinsípiu husi ita-boot sira-nia misaun no vizaun mak ida saida de'it? Ita-nia vizaun misaun maka hafanun ita, oinsá maka ho ita-nia filozofia ida katak, mai ita hotu konserva rai no ai-horis, atu sustenta tiha ema kriatura tomak. Entaun se ita la hotu mai ho ida-ne'e maka ita sei labele. Di'ak, mais ou menus, hanesan ohin maun esplika kona-ba misaun no vizaun ne'e, mais ou menus to'o tinan hira ita-boot sira-nia ezijénsia, ita-boot sira-nia mehi atu bele ema hotu-hotu iha hanoin ida de'it katak, hanesan ohin vizaun ne'ebé ke konserva rai, konserva bee, ne'e importante ba vida umana nian. Di'ak, durante ita hala'o, bazeia ba ita-nia misaun refere, saida maka ita hala'o ne'e, oinsá maka hakbesik an ba komunidade no ita mehi, la'ós iha de'it agora, maibé preparasaun agora ba futuru. Loos. La'ós oinsá maka hakbesik an ba ita-nia inan-aman sira. Oinsá mak ita ho mehi ida katak preparasaun investe ba ita-nia oan ba jerasaun sira liuhusi ai-horis. Ai-horis ne'e mai la'o benefísiu buat barak ida ba ita. Loos. Kada vez ita-nia laiha sosializasaun ne'ebé másimu ba ita komunidade sira. Entaun ida-ne'e ita mehi dehan lae, ita tenke ser mai ho muda métodu de estratéjia balu. Oinsá mak ita hakbesik an ba ita komunidade sira atu bele a par di'ak ho saida mak ba ida ita bolu konservasaun. Di'ak. Hanesan ohin maun mensiona kona-ba maun sira-nia atividade sira hanesan ba Manufahi, Dili. Manufahi ne'e ita-boot sira konsentra iha fatin ida ne'ebé ne'e? Di'ak. Jeralmente ita AMKTL, ita-nia office sentrál ne'e Manufahi. Oke. Sekretariadu iha Dili. Ita iha fatin rua. Ne'ebé ita la'o atividade ita-nia, ita iha sentrál iha Dili atu haree ba munisípiu tolu. Ermera, Manatuto, Aileu, oke, termasuk Dili, ne'ebé ita hala'o atividade ida-ne'e. Depois, iha Manufahi ne'e sai sentrál. Entaun Manufahi ne'e ita la'o ba kobre postu haat, ne'ebé ita la'o. Ita la'o durante tinan rua nia laran ita la'o. Ita-boot sira halo saida de'it ne'e? Iha ida maka ita ko'alia ba ita bolu ona programa ARR. Ne'e saida mak ne'e? ARR ne'e ita bolu aflorestasaun, reflorestasaun no revejetasaun. Oke. Entaun aflorestasaun oinsá mak ita bele haree rai sira ne'ebé mamuk, ne'ebé la'o tulis no la'o tulis ona. Maibé ita oinsá maka hamutuk komunidade sira atu kuda ai-horis. Ne'e ida ne'e mak ita kuda ai mós ita iha tipu ai-horis sira ne'ebé mak ita presiza. Iha ida mak ita bolu ba dehan ai produsaun no ai indústria. Oke. Oinsá mak ita bele hatete inan-aman sira katak ai produsaun ne'e ita importante tebes. Ba ita bolu ne'e konsumu. Ai produsaun ba ita-nia nesesidade ba ekonomia. Ita bazeia ba Planu Estratéjia Nasionál, PDN, dehan katak tenke, iha tanba urjente iha botol, ne'ebé mak ita tenke ser halo. Ida mak ita ko'alia ba, bazeia ba planu ODS nian, ne'e? Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. Entaun, saida mak ita halo? Sustentável ne'e, ba ida maka ita bolu preparasaun kuda iha orsida nafatin, oinsá maka bele korresponde ba ekonomia. Iha ida mak ita bolu ba trata urjente ba alterasaun mudansa klimátika. Loos. Ida-ne'e ita tenke ser iha preparasaun. Bazeia ba ita-nia survei dadus ne'ebé 2012. Entaun ita-nia rai Timor-Leste ne'e, ita iha degradasaun no ai-menus ne'e, 1,493 juta hectares. Entaun, estragus, hetan estragus? Menus ai. Oh, no, menus ai, oke. Menus ai no balu estragus. Entaun, ne'e problema. Entaun, ita bá mai ne'e, 59% ne'ebé maka hetan ai-menus no mós estragus. Oke. Entaun, saida maka ita mehi para atu hamutuk, para ho komunidade sira. Ita maske la, ita-nia mehi ida katak maske ita la halo hotu, maibé ita target katak tinan-tinan ita bele kuda ai hira. Loos. No hektare hira, no totál benefisiáriu ne'ebé mak ita bele oferese ai. Loos. Hanesan ohin maun mensiona kona-ba reflorestasaun iha área Manufahi ne'e. Mais ou menus maun sira identifika ona área ida ne'ebé mak sira presiza halo reflorestasaun ne'ebé ke iha ninia prosesu kontínuu ne'e tenke iha. Sin, ita iha ida maka ita halo kontinuasaun sempre nafatin. Kada tinan-tinan ita halo estratéjia ida bolu dehan, ita halo oinsá mak bisa komunikasaun, ita haree ba sira-nia rai, rai ne'ebé iha. Ida maka ita halo bolu dehan survei. Survei ativu ne'e tenke ser la'o nafatin, monitorizasaun la'o nafatin. Iha monitorizasaun ne'e bele haree depende ba proposta husi komunidade. Oinsá maka, tanba ita hatene kuda ai ne'e barak, estraga sunu barak. Loos. Balu ita kuda, balu tesi ona sunu. Saida mak ita halo, ita halo komitmentu. Oke. Komitmentu ida entre komunidade ho ita. Entaun, oinsá maka ai-horis ne'e importante tebes. Se ita dehan ba bee maran, mas ita rasik la tau kuidadu ba. Entaun ida-ne'e, ita kontinua nafatin ho komunidade sira, sira mós husu tanba ita-nia estratéjia ida, ita labele komunidade husu, maibé ita labele hein sira mak mai foti. Loos. Ita rasik mobiliza ai-oan tula ba, no ita rasik hamutuk ho sira kuda hamutuk. Atu nune'e sira bele hato'o katak ai-horis ne'e ita hotu responsabilidade. Ida-ne'e mak durante ita halo. Ita-boot sira-nia identifikasaun atu halo reflorestasaun ba iha, por ezemplu, hanesan ohin maun mensiona kona-ba iha área iha Manufahi ne'e. Mais ou menus, ita presiza halo reflorestasaun ba ai-horis ne'e, ai-oan ne'e, saida-saida de'it mak ita presiza atu refloresta iha área sira ne'ebá? Di'ak, ai-oan, tipu ai-oan hirak ne'ebé mak ita tau. Iha oin ha'u dehan, kalau ita ko'alia ba indústria, entaun ita bele ai indústria tipu rua. Ai indústria mak ita ko'alia mahoni, termasuk ai ita-nia rasik. Ai kameli. Saria, ai saria, depois ai sira ita bolu ai kameli, ai kameli la, ita la tama. Oke. Entaun ai kameli ne'e parte ne'e iha floresta. Ya, ita mak ko'alia ba ai sira ne'ebé maka konserva bee de'it. Oh, ba konserva bee de'it. Oke. No, ida ba komunidade, ida ba ai-fuan sira, ida mak ba kulu, sabraka, rambutan, kakau, entaun ne'e ita bolu kategoria ai produsaun. Entaun ida-ne'e maka ita besa fó komunidade sira ita kuda hamutuk. Tanba ita sabe rai ne'e produtivu, ita kuda ai ne'e maka. Loos. Entaun sira ita halo definisaun bazeia ba medida rai no mós ida ne'ebé mak ita haree, ida-ne'e se rai ne'e produtivu hela ba, bele halo to'os, halo buat seluk, mak ita tau saida, mak tenke tau ai ne'ebé mak produsaun. Rai ne'ebé maka ameasa no bee matan sira ne'ebé, ita tau ai sira ne'ebé mak. Oke, entaun ita tenke ser kompila ai, define ba, bazeia ba situasaun klima rai ne'ebé. I ai-horis ne'ebé ke ohin maun temi kona-ba ai indústria no ai produsaun ne'e, ita-boot sira kuda ona ai-oan sira-ne'e hun hira ne'e? Totál ko'alia ba target, área target ba AMKTL ne'e, ita munisípiu hitu, munisípiu hitu. Ne'ebé ita la'o. Ita iha hahú 2023 to'o 2024 ne'e, ita bele tama ona unzuta ai-horis mak ita kuda. No ita-nia manu monu ita la'ós kuda de'it, maibé ita sempre halo monitorizasaun ba ai ne'ebé ita kuda. I maun sira-nia membru sira-ne'e mai ho estudu background oinsá, tanba ohin ita ko'alia kona-ba mehi ne'ebé ke boot ne'e, ita presiza iha ema tékniku ba área floresta, ema tékniku ba área mós hanesan, por ezemplu, agro be sira ekonomia sira-ne'e. Sin. Ita iha staff, iha tékniku ne'e, iha lubuk ida. Iha bolu ida, ita bolu, sebelum ita kuda ai, ita bolu ne'e ArcGIS map. ArcGIS map identifika rai. Oke. Entaun ita tenke ser map. Iha ida ita bolu ba, iha tékniku ida, ita bolu fali ba ekipa sira para iha. Iha ida ita bolu baseline data ne'e, ekipa ida foti data lai. Entaun, la'ós ba depende mak husu lae. Nia prosesu lubuk ida to'o. Loos, loos. Entaun rekursu ne'ebé ita iha, balu lisensiatura mai husi floresta, balu mai husi konservasaun, ka balu husi agrikultura, balu mai husi multimédia sira, ne'ebé mak iha ita durante iha servisu hamutuk ami KTL. Maun sira-nia membru na'in hira? Ami hamutuk 31 pessoas. Oke. Di'ak. Maun sira-nia servisu hanesan ohin maun temi kona-ba identifikasaun. I signifika katak ita, antes ita atu kuda ai-horis sira-ne'e, ita presiza identifika ninian produsaun rai ne'e, nia merese atu rai ne'e kuda ai-horis saida. I se bainhira ita-boot sira identifika tipu sira rai ne'e, ita-boot sira-nia preferénsia hodi halo análize rai sira-ne'e iha ne'ebé? Sin, ami bele foti, depois ita uza hela, agora ema fa'an hela tester amonium be pH rai nian. Soil tester, entaun ita iha, ita teste, depois ita kada vez kooperasaun kolega sira ne'ebé maka NGO sira ne'ebé ko'alia hanu ideolojia hanesan, iha rai-liur, ita halo servisu hamutuk. Servisu hamutuk, oinsá mak ita foti sampel ne'e, ita fó malu, analiza, depois sira fó, ida-ne'e mak bele no ida-ne'e mak labele. Entaun ida-ne'e maka kooperasaun ne'ebé mak ita iha, tanba ita-nia laboratóriu rasik presiza rekursu ida ke boot. Loos, loos. Entaun ita uza hela ekipamentus ne'ebé mak ita iha. Ita lori halo hela análize, depois ita fó kolega sira ne'ebé iha liur halo ajuda ita mós ba iha análize kona-ba rai. Di'ak maun, ohin maun mós mensiona kona-ba munisípiu hitu ne'ebé ke sai alvu ba ita-boot sira-nia atividade sira. I maun sira identifika munisípiu hitu ne'e, i kada munisípiu com certeza katak nia nesesidade rai com certeza la hanesan. Sin. I ai-horis ne'ebé ita kuda mós dala ruma la hanesan. Sin. Oinsá ita-boot sira-nia identifikasaun, por ezemplu, Manufahi, ita tenke kuda ai-horis ida ne'ebé mak barak liu tanba nia besik iha área tasi. I, por ezemplu, Ermera, Aileu, oinsá ida-ne'e, nia, ita-boot sira-nia identifikasaun ne'e oinsá? Identifikasaun kuaze ita-nia rai, klima kuaze hanesan de'it, diferensa rai manas ho rai malirin agora. I klima ai-horis hotu bele, mas depende ba saida maka ema dehan preparasaun, saida maka ita bele hatuur ai-horis ne'ebá. Atau depende ba rai ne'ebá, depende ba ita bolu dehan saida, ita bolu biasa ne'e, ema bolu dehan kadar rai ne'e hanesan de'it. Oke. Oh, iha balu maka ai-horis balu la presiza, iha presiza ne'e fatin, mas presiza ita-nia tratamentu. Oke. Entaun iha ne'ebá ita ba durante ne'e ita halo saida, adubus. Adubus ne'ebé ita presiza. Maun sira halo rasik mós? Ita halo mós adubus orgániku la, adubus orgániku oinsá mak ita tau lori asegura ai-horis ne'ebé mak ita tau. Entaun ida-ne'e ita estratéjia ita halo hamutuk ho tanba ita estudu ba mai hanesan ai ne'ebé mak ita kuda, por ezemplu, iha Dili ita kuda ai ne'e moris, iha foho ne'e moris tanba diferensa klima de'it. Loos. Sin. Hanesan ohin maun mós mensiona kona-ba peskiza ne'ebé ke ita-boot sira halo iha 2011 ne'e, 2011, ne'ebé ke nia rezultadu hatudu katak ita hetan mós menus ai, no mós hetan ai ne'ebé ke iha, ita hetan estragus tanba mudansa klimátika. I tuir maun sira-nia, tuir maun, tuir AMKTL ninia vizaun, ninia misaun ne'ebé ke ohin iha, ita presiza atu kada tinan kuda ai-horis sira hodi ita bele adapta an ba iha tempu hanesan alterasaun klimátika. Ai-horis ne'ebé kada tinan ita halo, ne'ebé iha planu AMKTL rasik. Ita target ne'e kada tinan ida ita bele hasai, i kada tinan ita bele hasai ne'e, bele hasai 500.000. Kada tinan? Kada tinan. Entaun ne'e estratéjia kada tinan. Entaun ita-nia viveirus ne'ebé iha mós la sufisiente. Ita konsidera mós viveirus tradisionál. Ne'ebé iha, balu ita-nia inan-aman sira uluk, iha uluk buat ida fok ita mós kuda. Entaun mekanizmu sira-ne'e mak ita ajuda. Hanesan kakeu, kakeu ka moris fleksivel sei hamuta. Entaun saida mak ita hamutuk komunidade sira, ita fok ita bá kuda fali ba rai ne'ebé mak ai-laek. Entaun ne'e atu kompleta mós target ita ne'ebé maka ita define. Kada tinan ita kuda ai-horis hira. Entaun ita halo, ne'e mehi ida ami halo. Graças a Deus, iha 2024, ami nafatin sei mantein hela iha 500.000 ai-horis ne'ebé ami kuda, ami kontinua nafatin mantein. Ne'e kontinua mantein. Mantein no sei nafatin hela. Kada tinan? Kada tinan tenke 500.000, ita tenke sei mantein. Para ita presiza komunidade, sei presiza ai barak. Loos. Maibé depende ita-nia mekanizmu oinsá mak ita lori. Graças a Deus, liga kotuk mós hetan apoiu tan ai-horis balu husi Sekretáriu Estadu Floresta. Ita hanesan nafatin, ita lori ba mobiliza hamutuk, lori ba fó entrega komunidade no ita kuda hamutuk komunidade sira. Loos. I maun, hanesan ohin maun mensiona mós kona-ba saida ita-nia ai-horis sira ne'ebé ke menus ka hetan estragus iha mudansa klimátika. La'ós mudansa klimátika de'it, maibé ho ita-nian toman ne'ebé ke ita, maioria ita-nia komunidade sira iha área remotas, área rurais sira, sira-nia dependénsia sunu ai ba iha sira-nia nesesidade loroloron nian. Oinsá ita-boot sira-nia aprosimasaun ba sira atu sira bele uza, maibé sira kontinua presiza atu kuda fali, por ezemplu, sira tesi ai ida, sira presiza kuda fali ai lima, ai-oan lima ka ai-oan 10. Ya, ita-boot sira-nia esforsu ba aprosimasaun sira hanesan ne'e oinsá? Aprosimasaun ida ba ida-ne'e importante. Obrigadu pergunta ida-ne'e. Durante ita komesa tesi ai barak, sira tesi barak, ita ko'alia dehan ne'e barak demais. Tanba métodu sunu ne'e lae, mas ita enkoraja oinsá mak sira kuda. Agora iha estratéjia ida maka sira bele tesi, maibé sira tenke kuda hanesan mana pete, tenke kuda fali ai-hun lima, ka 10. Maibé ita-nian lae, tesi ai-hun ida tenke kuda ai-hun 10. To'o ida mate 10 tenke sei moris. To'o ida-ne'e maka mekanizmu ne'e ita ho komunidade sira ita la'o. Entaun bazeia komitmentu sira-ne'e, sira la ami kuda, ami tesi sunu. Se ami tesi sunu, se ami tesi ne'ebé maka haree mós ba ai. Loos. Atu ne'e, se ita-boot sira oho ai, loron ita mós tesi halerik. Manas, bee mós la iha. Bee maran. Bee maran. Loos. Ita kilar besta. Rai monu ne'e, rai monu. Tanba ai ne'e ida importante tebes tanba ita haree rai monu agora barak, tebes kada vez ita dehan ne'e rai-na'in esa, rai-na'in hirus, natureza hirus. Natureza hirus. Mas natureza sei hadomi, tanba ita bele estraga, mas sei hadomi. Loos. Mas ita rasik mak la iha hanoin oinsá mak halo proteje no kuidadu rai ida-ne'e. Rai ida-ne'e, ne'e presiza, saida mak ita halo ne'e lae. Presiza kuda, kuda nafatin. Entaun ida-ne'e mak ita sempre ho parte igreja mós hanesan, sempre hamutuk ho amu sira, mós sempre ko'alia ba ai-horis ne'e importante tebes. Di'ak, tuir maun sira-nian asosiasaun nia haree, hanesan ita haree katak inundasaun, kuandu udan boot, inundasaun la'ós akontese iha Dili de'it, iha akontese mós iha munisípiu sira. Maun sira-nian alvu ba munisípiu hitu ne'e, saida mak maun sira atu halo, por ezemplu, identifikasaun ne'ebé ke prinsipál kada munisípiu, por ezemplu, Dili, Manufahi, Ermera, Aileu. Ita-boot sira hanoin atu identifika fatin ida ne'ebé ke sai hanesan sentru florestasaun no reflorestasaun ne'e iha ka lae? Ita iha, durante ita iha. Ita iha Dili, ita ho agora ita iha Manleu. Manleu. Ne'e ita iha. Tanba ne'e área Sabaleta ne'e ita hamutuk ho padre Manleu sira ita hamutuk ne'ebá, halo ida, husi parte rai-mean ne'e komunidade, ne'e komunidade. Tanba rai barak ita hakarak kuda, maibé la iha ema atu tau tratamentu. Tau atensaun, tau atensaun sama tratamentu harus. Entaun ne'e ita identifika munisípiu ida ne'e ita halai ba bolu ne'e base community. Ita halai ba komunidade de'it. Ita komunidade ne'ebé iha rai, ita lori ai ba, ita kuda hamutuk ho sira. Oinsá maka sira kuidadu. Entaun ida-ne'e mak iha munisípiu hitu ne'e ita sempre se fatin hira ne'e ita kuda ne'e iha komunidade. Base komunidade. Iha komunidade, liu rai ne'ebé mak komunidade nian. Di'ak. Maun, oportunidade ne'e maun bele esplika took kona-ba, por ezemplu, ain ne'ebé ke tempu ona karik, por ezemplu, komunidade sira presiza atu utiliza bele tesi, no ain ne'ebé ke labele tesi tanba ai-tuan com certeza katak parese ninia, ita bele tesi hodi ba nesesidade hanesan sunu nian iha dapur ba, oinsá mak ai balun ne'ebé ke labele tesi, ita bele esplika took ida-ne'e. Di'ak, iha ai balu tesi ne'e, ida ne'ebé boot ba nesesidade ne'e, mak ita bolu dehan, kecuali ne'e fa'an, ne'e mesta bisa sunu ne'e, ida ne'ebé maka sanak. Entaun ita dehan, sempre kuda ai ne'ebé hun boot, mas imi aproveita nia sanak, hamoos nia sanak, no imi belun, no ida-ne'e mak, ai ne'ebé ba la tesi ne'e maka ita bolu hanesan bee-matan. Bee-matan ne'e labele tesi tanba ida-ne'e ba ita bolu ne'e konserva bee. Entaun ita iha métodu hira mak ita halo hamutuk ho komunidade sira. Ida maka sira iha, sira mós komitmentu ba sira mai ita, dehan katak ida ne'ebé ami presiza tesi maka ida-ne'e, ida ne'ebé ami la presiza la tesi mai tanba hanesan ai produsaun ne'e kan labele tesi, paling presiza sanak. Entaun iha métodu hira-hira ne'e mak ita durante ne'e aprosimasaun komunidade liu ba asuntu ne'e tesi no labele tesi. Be sira dehan, imi tesi ne'e, ou sira-ne'e, imi hanesan bazeia komitmentu ohin. Ami tesi hun ida, ami kuda hun 10. Loos. Mas iha balu ita mós ko'alia hela dehan katak ai ne'e mós loos, ne'e loos kontra mudansa klima de'it, oinsá maka nia ajuda ita iha aspetu ar, tanba durante ne'e, durante ita oksijéniu, ita ar ne'e, mas ita rasik la konsiente Dili agora manas, nia manas, mas ita ai mós menus. Ita ema balu hela Sabaleta, komesa mudansa infraestrutura mós barak, ai mós menus. Entaun susar tebetebes, oinsá maka atu kuda ai ne'e ho di'ak. Hanesan ohin mana hateten katak fatin ne'ebé ita identifika katak área protejida. Kuda ai ne'e, no la iha ema ida labele husu animál, labele mai tesi no labele sunu. Entaun ne'e mós ita presiza mós aprosimasaun di'ak. Ne'e mak foin daudauk ita ho tinan ba kotuk. Iha 2003 ita koopera malu ho meiu ambiente, oinsá maka tratamentu ba kuidadu ai-horis. Ida tan ita ko'alia kona-ba reflorestasaun, ita hatene katak ita-nia área sira ne'ebé ke protejida, por ezemplu. Iha área lahan ne'ebá, ne'ebé ke uluk ita tenke sai ba leten, foho lolon ne'ebá. I ita la haree uma, ita haree mak ai-matak ne'ebé ke buras, área Fatu Ahi ne'ebá. Agora daudaun iha fatin turizmu, por ezemplu, Cristo Rei, São Paulo. Ita presiza, tuir maun sira-nia pontu de vista, ita presiza kuda ai-horis saida de'it mak ita presiza atu konserva iha ne'ebá, atu nune'e bele fó hanesan ohin ar ne'ebé ke fresku, no mós bele halo prevensaun ba saida, inundasaun iha tempu udan. Ya, parte ne'ebá ida mak ita kuda ai, ita bolu ai-kakeu. Ne'e mós di'ak, ai-kakeu ne'e di'ak. Iha ida mak ita bolu, ne'e kuatu, iha ida ita bolu mós ai, kuda mós ai-kasi. Ai-kasi mós agora ne'e la menus. Entaun ai-kasi. Iha ida mak ita hanoin hela oinsá maka kuda tan ai-kerucuk ne'ebé maka agora kuda estrada. Mas oinsá mak ita la kuda mós iha fatin sira ne'ebá. Ne'e para nia sai turístiku, maibé nia mós fó asume mós buat seluk iha ne'ebé maka sai fatin ne'ebé turístiku ba ita. Iha ne'ebá bele kuda mós ai sira, ai jardín nian. Ai jardín nian, ai oioin barak loos, mas depende ba, tanba ne'e kan área ida-idak nian, mas ita sira, Husi Paltam KTL ne'e sempre iha voluntarizmu ne'e, apoiu no kontribui de'it iha aspetu ne'ebé, besik nia área hirak ne'e, ne'e maka utiliza ai ne'e maka ita tenke ser define ai ne'e, maka tuir mana hatete. Kakeun ne'e, kakeun ne'e ita iha de'it ne'e mós sente kuda kakeun mós furak. Sampai la kuda kakeun halo barak iha área refere. Tuir maun nia pontu de vista, por ezemplu, hanesan iha área parte Lahane nian tesik ba, Balide nian tesik ba, por ezemplu, Manleu, ne'ebé ke agora nakonu uma sira. Presiza ka lae atu kuda fila fali ai sira ne'ebé ke durante ne'e sira tesi hodi halo konstrusaun ba uma sira-ne'e. Presiza modelu ai sira-ne'e, tipu ai sira-ne'e, ai saida sira mak presiza. Sin, iha parte Manleu tuir zibu sá ba leten, ita besik komunidade sira hela sá ba, no ita husu para oinsá maka depende ba sira. Kada vez ita bele tau ai seluk, maibé to'os na'in lakohi ne'e mós la ita bele lori, mas iha ne'ebá ne'e presiza ita kuda ai-fuan barak. Ai-fuan, ne'e? Ai-fuan, sin. Iha ne'ebá ita ko'alia ai produsaun. Entaun, iha Liabuak kotuk, liuhusi ne'e, ita ho ita-nia membru sira ita kuda kulu ho kulu kakau ita kuda barak ne'e, mas depois ai-mahoni, memang ita kuda iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka, hanesan mana hatete, kada vez ita presiza ai ida-ne'e ba kuda, mas ema la presiza. Ema komunidade dehan lae, ami lakohi. Entaun ita mós tenke ser firmes. Respeita mós ema nia hanoin. Ema nia hanoin. Tanba sira lebih hatene liu rai ida-ne'e. Sira hatene rai ne'e, ami kuda ai ne'e, ne'e la moris. La moris. La moris. La moris. Entaun ita mós tenke konsidera mós. I maun, tuir maun sira, maun nia hanoin, por ezemplu, hanesan situasaun atuál ne'ebé ke agora daudaun ita hotu akompaña, área Tasitolu sai hanesan fatin protejida no tuir planu governu nian iha tempu besik sei halo despeju administrativu ne'ebé ke hasai komunidade sira husi fatin ne'ebá. Tuir maun sira-nia pontu de vista, ai sira hanusá mak ita presiza atu kuda fali iha ne'ebá, tanba hodi bele proteje ita-nia diversidade seres vivus sira ne'ebé ke i dala ruma mós sira-ne'e hanesan imigrante mai husi nasaun viziñu sira ne'ebé ke bele mós fó hanesan furak ba ita-nia fatin ne'e. Di'ak, iha ne'ebá, iha, tanba iha lagoa. Iha lagoa ida. Ne'e presiza kontinua, se la fatin ida mak ai-parapa. Ai-parapa. Parapa mós tenke presiza kuda mós iha ne'ebá. Tanba ne'e tenke ser kuda barak iha ne'ebá. Iha no mós ai-jardín sira seluk, memang ka foros ne'e, mós bele kuda. Maibé iha Saba laletek ne'e, laletek wan ne'e, bele kuda ai-mahoni, ai-kakeu, ne'ebé maka ita hakarak para ninia manas nian mós bele hamatak fali iha leten ne'ebé. Tan ai-bubur ne'e, hatene ai-bubur komesa, bubur ne'e kan rai komesa, sá, nia ladún boot liu, maibé ki'ik. Entaun, oinsá mak ita hakarak kuda ai ne'ebé boot. No ai-jardín, le, di'ak liu barak iha parte Tasitolu nian Saba. Oinsá ho, por ezemplu, São Paulo ho Cristo Rei, ita presiza kuda ai saida de'it? Ida mak ita ko'alia ohin ai-jardín ne'e. Ai-jardín. Ai-jardín. Iha foho lolon sira-ne'e, por ezemplu? Ai-jardín, ida mak ne'e, ida mak ai-kakeu foho lolon sira-ne'e, ita ko'alia ai-kakeu, oke. Ita presiza ita kuda. Termasuk ai ita-nia mós iha, ai saria sira mós iha, mas ita mós lakohi. Ita mós hakarak kuda hotu ita-nia kontinua bibit fali. Ita para oinsá mak bele ne'e mós tanba ai ne'e ita ko'alia ba oinsá maka proteje rai. Loos. Sin, ida-ne'e mak ita-nia rekomendasaun mak hanesan ne'e. I, maun, por ezemplu, dala ruma akontese rai monu, iha tempu udan boot rai monu. Ezemplu, iha Cristo Rei, ha'u bele foti ezemplu iha Cristo Rei. Ai sira ne'ebé ke kuda iha dalan sira ba eskada sa'e ba Cristo Rei. I dala ruma akontese anin boot, ai sira-ne'e monu. Ai sira-ne'e monu. Ne'e, ninia problema saida? Será que ai ne'e la merese atu kuda iha fatin hanesan foho lolon fatuk laran sira-ne'e ka oinsá? Sin, ne'e, ida fali ita fila fali ba natureza. Ida fali ita fila natureza. Ida fali maka ai ne'ebé kuda ne'ebá, iha parte ne'ebá ne'e, kada vez nia espesífiku ne'e labele boot liu. Entaun, nia tenke ser define. Se nia besik ke boot ne'e, ou seja, bele impaktu mós hanesan manu. Anin. Ida fali, halo monu, halo tohar. Sin, ida ita bolu rai monu barak ne'e, ita rai monu barak liu ne'e, iha área ne'e, iha área sira estrada, mana ita durante ne'e, ema tanba menus, ita bolu bioengineering ne'e ladún trata. Entaun bioengineering la iha, entaun saida mak akontese? Kada vez ita keta estrada, iha kraik ita la kuda ai, iha leten ita la kuda ai. Entaun saida mak ita hasoru, ita rai tenke sei monu. Tanba ne'e mak iha infraestrutura sira ne'ebé mak iha ne'e, ita sempre hatete katak bioengineering importante. Oinsá mak tenke kuda ai barak, bainhira loke estrada. Hanesan ita dehan tanba la'ós Cristo Rei de'it, mana Anin-Hood, iha área koridór estrada ita dehan mós presiza atendimentu mós, di'ak oinsá maka kuda ai barak iha área koridór sira-ne'e. Maun, tuir maun nia hanoin, hanesan ita presiza halo reabilitasaun ba ai-horis sira ne'ebé ke iha ita-nia ai-laran sira-ne'e ka lae? Presiza. Ita presiza reabilitasaun, no ida maka labele dehan parte governu de'it, mas ema hotu iha vontade, oinsá mak responsavel ba ai-horis. Tanba matak rai de Timor-Leste, ita labele, la iha ema ida la halo milagre, governu mesak mós la halo milagre. Mas presiza kontribuisaun ema hotu. Ida-ne'e presiza kontribuisaun ema hotu, no konsiénsia. Se ema la iha konsiénsia aas, maka sei leva mes. Mas maun, ema barak mós seidauk komprende kona-ba oinsá mak halo reflorestasaun, sá tan reabilitasaun. Sin. Ida-ne'e maka ida-ne'e mak ohin ne'e hotu-hotu, iha ida maka ita-nia sosializasaun mak tenke ser maka'as ne'e, ida. Parte liuliu, parte floresta. No autoridade sira hotu mós tenke ser advokasia maka'as ba asuntu ida refloresta, ita bolu dehan kuda ai-horis. Tanba ida reflorestasaun importante. Ai komesa tesi menus, lakohi kuda. Agora ai ne'ebé boot ba daudaun ona tama kategoria tesi, lakohi kuda. Rai ne'ebé mamuk presiza ai-horis, lakohi kuda. Entaun ida-ne'e presiza. Ne'ebé ita komunidade sira la'ós la kuda. Sira vontade hakarak kuda. Maibé ai-horis ne'e mak distánsia ne'e kada vez dook. Nah, ida-ne'e mak ita, grasas a Deus, iha deklarasaun liu ba kotuk iha no governu nian, liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta. Planu sira mak hatete kada tinan ida tenke prepara 1 milhão ai-horis. Entaun saida mak sira-nia, saida mak ha'u sita husi Exelénsia Sekretáriu Estadu hatete, se harii sentru viveirus ba to'o iha nivel postu no suku sira. Ida-ne'e maka sita dehan katak ida-ne'e importante tebes, oinsá mak ita hakbesik sentru viveirus ba ita komunidade sira. Ita bolu ita-nia, ita mós foin di'ak liu, ita rekomenda di'ak liu define sentru viveirus komunitáriu atu nune'e besik liu komunidade sira be oinsá mak bele kuda ai-horis. I ha'u atu fila fali kona-ba peskiza ne'ebé ke maun sira halo iha 2011. Maun sira identifika ai sira 2011, ne'e? Sin, 2011. Ok, 2011. Mais ou menus, ai sira ne'ebé ke ita presiza halo reabilitasaun, ita-boot sira identifika ida-ne'e? Sin, ida uluk ba ne'e relatóriu peskiza ida ne'ebé mak iha, ne'ebé mak liuhusi kolega NGO Forum sira halo. Entaun relatóriu ne'e mak define katak bazeia survei dadus ida 2012 nian hatete katak 59% ai ne'ebé maka menus, husi degradasaun tesi ne'e, no ita la iha define ai. Maibé ita jeralmente ai ne'ebé menus. Por ezemplu, ita ko'alia, ita definisaun ai ne'e sei ne'e presiza ke akura de servisu ke refila fali. Refila fali. Entaun, presiza ai ida menus ne'e, mak ita ko'alia ida maka dezenvolvimentu komesa loke, ba to'o baze, komesa hahú, ita ko'alia mak, ida leten sai kan presiza tesi ai. Entaun, ita komesa muna kan presiza uluk ai. Entaun, ai ne'e menus. Entaun, husi analizasaun sira-ne'e mak ita sampel hira, ita sampel hira ne'ebé hetan reprezentante. Ne'e mak ita dehan katak ai ne'e presiza urjente. Tanba urjente ida maka ita tenke trata. Trata, tenke kuda. Entaun, liuhusi dadus sira-ne'e, husu ba rezultadu hira ne'ebé mai fila fali. Ne'e mak ita define ai ne'ebé mak tanba ita ai lokál rasik mós menus. Ita se te de mes mana, ita uluk Dili ne'e, ai-kasi barak, mas agora ai-kasi la iha. Mas ida-ne'e mós presiza ita kontinua oinsá mak bele kuda, ida-ne'e ba fali iha fó, ita ai uluk iha apartamentu kan ai samtuku. Ai mahon kafé. Ne'e mós komesa balu monu, balu monu, maibé ita la iha oinsá maka ai mahon kafé ne'e menus. Entaun, ita kontinua nafatin bibit para atu bele kuda fila fali. Ida-ne'e mak biasa ita-nia lixu dadus ne'e ita haree, dehan katak ida-ne'e mak sai problema ba ita no seriedade, no ita tenke tau ne'e seriedade oinsá mak atu tama konta ne'e ba hili ita bele implementa. Di'ak maun, hanesan ita hatene katak ita-nia Estadu mós rekoñese, por ezemplu, Parke Nasionál Nino Konis Santana, depois Botánika, ba área Ainaro nian. Tuir maun sira-nia hanoin, saida mak ita presiza atu dezenvolve di'ak liután iha ne'ebá atu ita bele halo atividade, por ezemplu, reflorestasaun, no mós reabilitasaun, atu fatin ne'ebé ke Estadu identifika ona, kontinua bele fó benefísiu hanesan valór ekonómiku, no mós bele fó protesaun ba ita, hodi ita bele adapta an ba iha, por ezemplu, mudansa klimátika ne'ebé ke agora daudaun ita hotu, Timor-Leste mós enfrenta. Di'ak, ida medida ida maka presiza, ida maka kolaborasaun entre entidade hotu-hotu. Tanba fatin ne'e identifika ona, be ita tanba ai-horis, mana ita labele mai ho asumsi. Ita tenke ser lalais. Iha ida maka ita tenke ser hanoin katak ida-ne'e planu ke di'ak husi governu. Oinsá mak hotu-hotu tenke ser iha hanoin atu kuda. No ida maka depende fila ba ita oinsá mak medida atu kuidadu. Tanba ita kada vez ema kuda barak, mas kuidadu ne'e mak, laiha. Kuidadu ne'e maka difisil tebetebes. Loos lae, mas mana difisil tebetebes. Tanba ita mai ho mentalidade dehan katak, se kuidadu ne'e, se iha osan, se la iha osan, mas ita hanoin katak, ai-horis ne'e ita kuda, mas nia sei loron ne'e sei fó ita iha, ita bolu dehan valór ekonómiku. Valór ekonomia ne'e iha. Se ita kuda, por ezemplu, ita kuda sabraka barak, kurun ne'e barak. Ai-fuan ne'ebé, ema ne'ebé basi ba vizita fatin refere, mak nia sirkulasaun ba komunidade ne'e mak hela iha área refere. To'o ida-ne'e maka kada vez ita la halo estratéjia ba ida-ne'e. Ema ita-nia fatin ne'ebé mak sai área protejida turístika, ita tenke define mós saida mak sai ne'ebá valór ekonómiku. Se iha ne'ebá, ema ida ba vizita, se, por ezemplu, iha nasaun seluk ita ba vizita, ita sosa han sabraka, ita han sabraka, ita sosa iha ne'ebá. Iha hun kedas. Iha hun kedas tanba ida-ne'e mak ita tenke ser presiza tau dezenvolve. Dezenvolve didi'ak para atu define buat ne'e, atu nune'e valór ekonomia ne'e sirkulasaun duni ba duni ita komunidade sira ne'ebé iha área refere. Loos. Maun, por ezemplu, hanesan iha Ermera, ai-horis valór ekonómiku mak kafé. I agora daudaun sira dezenvolve kakau ne'e, vanila ne'e. Depois iha área tesik ba Aileu ne'ebá, ita haree poténsia ba ai-fuan sira, sabraka sira. I hanesan ohin maun sira-nia atividade mós kuda ai-horis, ai-horis sira ne'ebé ke sira iha produsaun iha valór ekonómiku. Mais ou menus, maun sira-nia alvu ne'ebé ke tinan 10 mai, por ezemplu, iha Aileu ka, iha Ermera ka, iha fatin sira seluk ne'ebé ke sai hanesan ita-boot sira-nia programa. Saida mak ita presiza atu fó atensaun másimu, atu tinan 10 mai, tinan 20 mai, atu ita bele hetan haree ona nia rezultadu. Hanesan ohin maun ko'alia. Di'ak, ida primeiru maka komitmentu. Ida primeiru komitmentu. Parte komu komitmentu katak tanba ai-horis ne'e ita presiza tau importánsia liu área ba iha agrofloresta. La liu kuandu ko'alia ba asuntu agrofloresta, loos. Ai produsaun. E para hanesan ema hatete 10 anos, 5 anos mak ita bele ter. Ita kuda ai sira hanesan ai sira seluk, por ezemplu, hanesan rambutan karik, ne'e la to'o 5 anos, 3 anos mós ita bele hetan ona. Ita bele kolleita ona, ne'e? Bele kolleita ona. Hanesan kakau sira mós hanesan presiza. Entaun ida maka ita husu ba ita-nia inan-aman sira, liu ita-nia agrikultór sira. Ida komitmentu, komitmentu ne'e tenke sempre. Se ita komitmentu aas, ita mehi mós bele to'o. Se ita la iha komitmentu, maka ita sei la to'o ita mehi. Maka ita hanesan ita hatete, ita bele kuda ai barbarak, mas ninia rezultadu hanesan mak ita hatete, katak sei la iha tanba presiza parte hotu nia kontribuisaun, ida mak fila ba komitmentu no ita labele sai dependénsia, mas ita tenke ser independente. Atu nune'e ita bele hetan ninia, husi nia rezultadu ne'ebé mak ita sakrifika. Maun, ita ko'alia kona-ba ai-kasi, tempu liubá, ai-kasi sai hanesan idéntiku ho Timor nian. Tuir maun, tuir Asosiasaun Movimentu Kablaki nia pontu de vista, ita presiza identifika fatin ida ne'ebé mak sai hanesan sentru ba ai-kasi iha área Dili laran, por ezemplu? Di'ak, iha ida ita pernah hatete, iha ida mak área Cristo Rei ne'e mós sai mós fatin ne'ebé maka bele tau sentru ba ai-kasi. Ai-kasi. Tanba iha parte Cristo Rei, parte Tasi Tolu nian ne'e, ida tun mai karik ne'e presiza tebetebes ai-kasi. Tanba liu ita ko'alia Dili kapitál Dili. Loos. Dili ne'e sai uluk sai. Sai odamatan, odamatan, tanba uluk iha múzika ida ne'e funan kasi. Loos. Funan tebetebes ne'e, iha múzika mós iha. Loos. Mas até agora ita la hetan ai-kasi sei iha ka lae. Mas ita presiza, ita enkoraja sai han liuhusi ne'e, ita advokasi nafatin ba ita-nia na'i-ulun sira. Atu nune'e fatin sira ne'ebé maka define, nasaun ida hatete, área turístiku sira mak hanesan parte Cristo Rei, Tasi Tolu, presiza mós dezenvolve. Sai sentru ai-kasi. Sai mós sentru ai-kasi. Tanba ne'e, ita fila fali ita-nia múzika ne'e labele hela memória de'it, ne'ebé nia sei sai fatin. Presiza konserva. Presiza nafatin konserva. Maun, ita-boot sira-nia atividade floresta no reflorestasaun, ita-boot sira halo fini ne'e, fini ai-oan sira-ne'e iha ne'ebé ne'e, no ita-boot sira hetan apoiu fini sira-ne'e husi ne'ebé? Di'ak, iha ida ami rasik halo. Halo ne'e, oke. Ida fali ida ita rasik halo. Iha ida mak ita kada vez la uza plástiku, ita uza Aqua. Recycling fali Aqua. Loos. Ba fali polybag ita ne'e. Iha ida mak ita mós hetan mós apoiu mós husi floresta. Floresta ne'e. Floresta fini. Entaun ida-ne'e maka durante ne'e ita hala'o, ita fini lori distribuisaun ba iha kada munisípiu. I ita-boot sira-nia parseiru mak governu loos de'it? Ita uluk, iha tinan 2000, ita la'ós governu de'it, termasuk mós ajénsia internasionál. Ne'ebé mak ita hala'o, maibé fundus, funding ne'ebé ita hetan, uluk 2023, ne'e ita hetan husi UNDP, husi UNOPS ba mudansa klimátika ne'e ita, ne'e. Hanesan hatete, iha 2023 nafatin, ita servisu nafatin ho parte ambiente, mós parte Ministériu, ami MOP, Obras Públikas ba asuntu konservasaun iha área koridór Manleu, Becora, Lahan, da. Lahan. Sin. I maun sira durante ne'e halo ona atividade ne'e, i ita-boot sira-nia alvu iha munisípiu hitu. Ita-boot sira-nia atividade sira-ne'e, ita-boot sira hetan dezafiu saida de'it ne'ebé ke Sin, ita-boot sira dezafius barak mana. Iha parte ida maka kada vez ita-nia distánsia ida. Dezafiu ida ko'alia distánsia. Atu kuda ai-oan ne'e. Distánsia, depois distribuisaun husi distánsia ne'e mak sai, ne'e dezafiu primeiru. Segundu maka, oinsá maka ita-nia hakbesik ba aprosimasaun. Entaun ita-nia sosiedade sivíl, NGO, i sente ne'e baibain, ne'e la'ós buat foun. Sente ne'e la'ós buat foun, ne'e baibain. Mas ita-nia dezafiu liuliu mak hanesan ne'e. Distánsia ne'ebé mak ita mobiliza ai-oan, basa lori ba kuda, ida-ne'e, depois maka ida liu fali maka ai-mate tenke ser ba troka. Troka, loos. Ese ida-ne'e mak durante ita sofre. Di'ak. Maun, ita hatene katak ai-horis ne'e, floresta ne'e importante loos ba ita-nia vida ne'e. Por ezemplu, hanesan iha mundu karik, Amazon Brazil sai hanesan ezemplu ida. Sin. Tuir maun nia hanoin katak Timor karik, por ezemplu, ita presiza atu floresta ou reflorestasaun iha fatin ida ne'ebé ke ita presiza identifika no fatin ne'e sai hanesan pulmaun ar ba ita Timor ne'e rasik, illa Timor ne'e rasik. Di'ak, ida mak ita presiza konserva fali fatin lagoa sira. Lagoa barak iha Timor, barak, mas presiza tau estratéjia ba ida-ne'e. Ne'e, liuliu ita hanesan parte sosiedade sivíl, ita-nia kbiit mós kada vez la to'o. Depois ita sempre rekomenda, oinsá mak tau prioridade asuntu ida-ne'e. Por ezemplu, iha Baucau ne'e, iha Lospalos, iha sá, iha Parke Nasionál. Sin. Ne'e kapás de presiza. Por ezemplu, iha Manufadia ke parte bolu Lagoa Velada Balenas. Ne'e presiza, presiza tebetebes. Se, por ezemplu, iha Dili kan ita parte Lagoa Tasi Tolu. Tasi Tolu ne'e. Ne'e presiza. Ida-ne'e mak ita presiza halo identifika fatin sira ne'ebé sai agora ita bolu dehan sai mós ita-nia identidade hanesan mós ba iha Brazil sira ne'ebá. Sin, ita agora, ema iha ne'ebá mós, ema iha ema nia fatin ida ke turístika tebetebes. Mas ema nia, ema iha komitmentu. Agora depende fali ba ita, ita-nia fatin ne'ebé ita identifika iha. Mas ita fila fali komitmentu oinsá bele hahú ka lae. I tuir maun nia, maun sira-nia haree katak ne'e ita presiza investimentu tinan hira? Sin, investimentu ne'e boot tebes. Ne'e depende investimentu boot. Ne'e presiza, kalau itu ne'e ita ko'alia, mas ita bazeia ba estudu. Ha'u mós kalau bes ko'alia, mas ita bazeia, presiza estudu. Presiza estudu ida-ne'e. Presiza estudu, mak ita bele ko'alia dehan tinan hira ne'e bele sai mós fatin ne'ebé mak di'ak ne'e. Parte primeiru tenke halo liuhusi estudu. Entaun, signifika katak lagoa sira ne'ebé ke ita Timor iha, ita presiza konserva hodi kuda fila fali ai-horis sira ne'ebé ke iha ne'e. Di'ak maun, agora daudaun ita mós sai hanesan parte ida husi vítima ba iha degradasaun ambientál, mudansa klimátika i alterasaun klimátika. I saida mak ita presiza atu halo, atu ita bele adapta an ba iha situasaun ne'ebé ke ita enfrenta agora daudaun. I ita hatene katak ita mós hanesan nasaun ne'ebé ke frájil tebes ba iha kestaun alterasaun klimátika. Di'ak, faze primeiru maka ita bolu dehan prepara, ita bolu preparasaun. No ida ha'u fila fali komitmentu oinsá mak hotu-hotu bele hakarak mudansa klima ita sai problema la'ós ema ida rua, mas ema hotu nian. No fila fali uluk iha lima tinan katak prezidente 14 dehan katak kada ema ida ai-hun ida. Ema ida ai-hun ida. Ai-hun ida. Sira programa ne'e tenke kontinua fali. Atu nune'e hafanu komitmentu ba kada ita ema. Liuliu la'ós ba hanesan MKTL, MKTL hanesan organizasaun ne'ebé mai ho filozofia ida-ne'e. Maibé oinsá maka ba parte komunidade hotu, oinsá mak hotu-hotu bele kuda ai-horis. Komitmentu no mudansa klima ne'e la'ós Estadu nian, la'ós MKTL nian, maibé ita hotu nian. Responsabilidade tanba ita hotu sei hasoru. Ida-ne'e husi ha'u. Maun, ita-nia ekonomia mós sei frájil tebetebes, liuliu, por ezemplu, ita-nia komunidade sira ne'ebé ke hela iha área rurál ne'e, área remotas, ne'ebé ke sira-nia dependénsia maka'as ba ai-sunu. I tuir maun sira-nia hanoin, saida mak ita presiza atu polítika saida mak ita presiza, Estadu Timor-Leste presiza halo, hodi hamenus dependénsia komunidade nian ba iha ai-sunu, hodi nune'e ita nafatin konserva ita-nia área ne'ebé ke sira iha florestasaun nian. Ida mak ita bolu tenke ser sosializasaun nafatin iha lei tara bandu. Loos. Ita komesa parte governu, ida-ne'e importante. Ita iha ona tara bandu, lei tara bandu, maibé tenke ser hatudu lei tara bandu ne'e ho rigorozu. Atu nune'e komunidade mós bele sente. Kontinuidade presiza iha. Presiza, ida-ne'e. Iha ida maka meius saida maka bele, komunidade sira bele tesi ai no labele tesi ai. Tesi ai ne'ebé sunu, ida-ne'e bele ba sunu, no ida-ne'e mós labele tesi, labele tesi. Ida presiza mós. Entaun parte hotu-hotu, ne'e rekomendasaun de'it. Atu nune'e hotu-hotu ita fatin rekomenda governu, ba lei tara bandu importante tebes. Entaun atu nune'e sosializasaun lei ne'e ba ita komunidade tenke nafatin. Ita ko'alia no ita halo la'o nafatin. Atu nune'e komunidade mós bele sente. Sira mós, sira lebih, sira hadomi natureza di'ak liu fali ita. Loos. Sira hadomi sira. Tanba sira moris ho natureza. Sira no moris natureza. Natureza fó moris ba sira. Fó moris ba sira. Ne'e sira hatene saida maka, ne'e oinsá maka ita hamutuk ho sira, atu hadi'a tan tara bandu ne'e oinsá. Tanba ne'e parte hotu tenke ser envolve. Tanba ita-nia aman, ita-nia aman sira rurál, sira hatene muito bem kona-ba laku dezastre ne'e. Tanba ba tesi ai, mas sira hatene tesi ai, ida-ne'e bele tesi, ida-ne'e labele tesi. Sira komprende di'ak liu. Tanba ida-ne'e, ita no rekomenda de'it ba iha parte governu, tau nafatin lei tara bandu ne'e importante tebes, atu nune'e sosializa nafatin ba ita komunidade sira. Maun, tuir AMKTL, por ezemplu, Tinan 5 ne'e, ou tinan ida-ne'e, durante períodu ne'ebé ke badak, ita presiza prioritiza fatin sira ida ne'ebé mak ita presiza atu aselera prosesu ida be reflorestasaun. Sin, ita iha prosesu ida urjente ba reflorestasaun, iha ida, ita hamutuk komunidade sira. Até mana hanesan ohin hatete, ita base community. Entaun komunidade nia rai, tanba ita kuda hotu, sira rasik mesti tau atensaun ida-ne'e maka ita hala'o hela durante ne'e. Durante tinan hira ita hala'o hela maka ida-ne'e. Mas ita seidauk ba iha área protejida sira-ne'e, ita define para hamosu ida-ne'e. Agora daudaun ita la'o hela ho ba base community, ba iha área komunidade. Di'ak, maun, ikus liu ne'e, ita-nia mensajen ba ita-nia Estadu, liuhusi governu, hodi sira bele tau prioridade, polítika prioridade ba kestaun da floresta ne'e. I no mós ita oinsá ita-nia mensajen mós ba iha ita-nia komunidade sira ne'ebé ke besik liu ba kestaun floresta, no mós sira ne'ebé ke indireta mós nia efeitu ba iha kestaun florestasaun nian. Di'ak, oke. Liu rekomendasaun ba governu, bazeia ba deklarasaun Exelénsia Sekretáriu Estadu nian, ba planu no governu nian, se kada tinan sei prepara 1 milhões ba ai-horis. Ida-ne'e ita rekomenda para oinsá parte governu, se bele karik loke nafatin ita mehi para labele ko'alia, maibé ita sente katak viveiros komunitárius sei todu ne'e iha fatin refere ne'e ida. Iha ida mak ita husu ba inan-aman sira ne'ebé mak iha nafatin rua, ne'ebé mak iha laran, nafatin konserva, tenke sai kuidadu, tenke mós kuda nafatin. Ne'e sira ne'ebé mak iha la iha ai-horis karik, favór ita bele hotu hamutuk kuda nafatin ai-horis. Atu nune'e hamatak ita-nia rai ne'e labele iha parte governu de'it, maibé iha ita parte, iha ita hotu-hotu nia responsabilidade. Di'ak, maun, dala ida tan obrigada ba ita-nia prezensa, i ami agradese tebes tanba bele marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli IP. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun. Loron di'ak i adeus.